Yang aki din. Apay akas at ilangayo, tatang. Ha? Kasla kayo napuypuyatan. Napuyatan ak nga raw, anak kau. Anya nga minti inararamid jo ayan. Kano pinantayak di baboy ko, anak kau. Itagamin alawas di pa nagpasngay na. Isuanas ka na bantayan. Ah, kasla iya, tatang. Kat alaan, ingkay iturog ijay sila yo. Tapno addaman ng tipig sayong agbantay iti baboy inton rabi Aywan, anak kau. Talaga mapanak maturog. Agkidumaw di mata. Nakaul-ulimot ka matparay. Kaslad na pampanunutam Pampanunutak nga ron tinaaramid ko abasol, pare. Ha? Anyat kaya't mo asawan paray. Oh, tayo jay tumat ngamin, Rodel. Mangipasubo. Siguro. Adda man ang tinaramid yung kalokwaran niya. Sana siguro. Talagang adda, pare. Anya nga Rodeta. Ibagang malatap na mo paray. Ay ngam nay. Ikarim asaan mo nga ibagbaga iti ure asino, ha? Uwang karik. Anya kalagi din na. Kastoy na, pare. Tinakaw mi ngamin tiburias ni Tata Punsyo. Anya. Tinakulugin ni Rodel. Tiburias ni Tata Punjaw. Nang iparan niyo paray. Napanmiin ko ija ili, ah. Jay naglakwan mi. Napanmi matla ang ininong. Ay, ukis ti kamatis kang galyang. Kasanday tanong maamuan ni Tata Punjaw. Diyan lang paray. Ay, uray kasano ti aramidan yo, amang idolin ni tinaytangay na ramid yo. Maamuan to. Ninanang may. Pudno mo ti bagbagak sana ya. Ay, dajay tumat ngamin na Rodel. Mangipasubo. Mangisungsong. Ay, saan mo pabasulan ni Rodel? Basol yo, adwa. Nana. Makapapungtot kayo. Nukas tingawan maigatang yo iti arang. Ikay mangsapol iti pangganan yaw. Ikay ang kargador no isaw. Ay, Saan nakasta? Mapanyokit din ayan ti tarakan ti sabali at tao. ala, gusto ka din, Nana. Ikarik asaan na maulit. Mangibabayin kayo. Siyak nga inam ti mababayin iti kasta nga aramid mo. Hey, mabuak laeng no asino tinagtakaw iti buryas kao. Talagang ikat iti pagnakman na. Ala, huston, tatang. Ang mga numaatake kayo pa'y gapo iti ungot yo. Hey, pampanunutek tirigat kao. Manipod masikog ti baboy kao. Aging ganag-anak. Sa ita, saus. Ninam ay dalaeng anapan tinakaw ijay kulungan. Unayin nga min dagit ang agtatakaw aya. Ay, sa bagay. Awan matkit di ati palimad na sana babuan. Mamwak tulaang matano asino na. Maruruda ka talaga. Ala, huston, masukatan to ka di ti ad-ado aburias. Aganak tumanin ti baboy yu iti ado, tatang. Makapabwisit mo ta talaga dagiti ang tatakawan niya. Ay, naku namon, friend. Ultimo sinampay, kat dagasan ta nga akasan. Sapay pilihan da dagiti branded. O, si, burias tupay ni tatang ijay kulungan. Napandat inakaw idi na minsan arabi Day tantoki di sinampay mo. Anya? Buryas ni tatang mo na banda tinakaw? Wen, friend, iso akas tauna ya pungtot ni tatang. Anya? Ay, por Diyos, por santo. Dagitang agtatakaw, rumbang kadakwadang ay kan iti pagnakman. Ay, wala.
Sapay la kuma, tamaduktalan to no, asino dagita nga agtatakaw dito lugar tayo. Sa bagay, maamuan to matlaang no asino dagita. Awan ti palimod asaan ang maamuan kunak manan. Anya lakit din aya. Di kay kalimadanagan nanang. Mangsapulak iti panggadak. Anya lakit din aya. Rumbang lang amanggad ka. Tapno saan akasta apapakpakan ka lang dito'y balay? Ni nanang mat. Pudno mo ti ibagbagak sana ya. Mabain ka kumamot iti kabsat mo. Ngay sulang ti agtrab-trabaho. Uwanan nanang. Inakto ka sarita ni Uncle Danilo. Damag ko ngamin nga awan ka nun ti mangipaspasada iti tricycle na kay. Nasaya at na panunot mo na ita. Makipasada ka. Tapno ada sirbim dito'y lubong. Salbag ka. Anya? Ay, anya kay pare. Nakasaritam ka din na Uncle Danilo, may papaniti tricycle na. Uwan pare, anya lakit din aya. Siyak pa iti kunam. Kaano ka ngayon amang rugay? Ay ket inton bigat pare. Apay kapoy. Anya laki din. Naggana sa rod. Ano kasta? Bareng mayat ti panagpasada ita. Tat tiyempo mo ti panag-eskwela. Ayaw na. Parang iti panagpasadam ka. Makasirpat ka iti maasawan pa rin. Ay sus, saan nga imposible na ita mapasamak pare? Iti kasto ya kinataer ko agad. Ang mga no siya pa iti arman ti babalasang. Uno, isuda pa ikiding, ti umasinag. Sa dino ti pangituludak kada kayo, madam. Ijay laang batog tirang tay, manong. Ijay ayan ti pigari. Asidad tamutan. Okay. Ay, susapo. Anak samot da ito yala kay anagtakawan mi idi kiniro del iti Purias. Just kay. Ay, dito yan, manong. Oh, abdi ti bayad ko kan ka, manong. Agiyaman ak, madam. Mabid lang tabariak ti kwartam. Ay, sanin, manong. Anya lakit din. Keep that change, tarabi imat. Ay na. Agyaman ak unay, madam. Awan anyaman na, manong. Oh, umanisam ka nga agbaybay sa. Apay? Ninanang met. Gagangay ti baro nga agisem-isem no adda balasang apampanunutan na. Anya? Adda ngamin inlugan ko abalasang idikalman nanang. Hapaw! Nagpintas ka. Anya? Sapay la kuma. Tainal daw mailugan ko da iti tricycle. Ken sapay la kuma. Tamadamag kuntong tinagan na. Napaw, una yan. No kastamot laang, ang mapimpintasan ka iti balasang, ugaliyam dagdigos iti inaldaw. Ninanang mo't makapasair kayo itirik na kan feelings. Ha? Di ta kay manlagan. Nagpintas talaga tayo paray. Panagkunakit ay sus. Maisave akong iti kinaba ako. Makaasawa ko mamata na paw. Sino kami tayo tayo palasang maray? Basta, ijay batog tirang tay. Ijay daya tinang ituladakan ko anakay. Amang gidi mo ano na Ira ti bagbagam. Ayra? Ayra tinagan na? Ne, kasanong kumamat nga mo? Amok adi. Tay di agpaspasada ah.
Kat iso akalayon ti sarasardengak ijabatog tirang tayo. Kasta aya. Ay, Kaya't mo asawan. Putot nila kay Punsyo ni Ira. paray. Nila kay punso ti tatang na. Anya. Nala, arman ko sa nata paray. Ah, Saan mo siguro nga mo ti amara asi ka? Kanda kayo kin ni Rodel nagtakaw ti buryas ka. anya. Gwapo a tricycle driver? Asino ay daytang ibagbagang? Pasig mo ta nag-aalas ti tricycle driver dito ayan tayo. Si Kakit Dimot, basta gwapo day di a driver ko naktumot. Eh di tinanong mo sana kung anong pangalan niya. Si Kakit Dimot, mabainak adi. Sapay la kumaata isunto timang saludsot itinagad ko, numaira namanin a pagluganak. Ay, oo na yan, Ira. Maamwak lang no asino ti bagbagam a driver, ah. Un friend, isurok tukan ka numaranaan ta. At tigayang tibayad ko, Manu. Agyaman ang katan. Ngam, oray saan ka ngagbayad? Ha? Mabalin ka di amaamuan tinagan mo? Ading balasang? Kwa, ay ratinagan ko, Manu. Ay ragayam tinagan mo. Nice to know your name. Ading balasang. Awan anyaman na, Manong Baro. Ay siya gayam ni Berting. Naragsak a panagam-amuta iti tunggal may sa Manong Berting. Uwan Ira, naragsak at talaga apalagam amuta. Yahaw! Yahaw! Wow! Wow! Anya ka magtanbantay. Rabiing, nakaturugan ti karo ba? Nga madakakit din dito ayaho. Anya ka laki din ayananang. Kat maragsakak nga raw. Anya? Wen! Anya ko matbibiyang ngay dagiti karo ba? Ay unay kan, orasan ti panagiin na. Ay nakababain mo't ah. Sos, basta naragsakak. Kat awan makalapid iti dayta. Anya? Wen! Isuda ate agad jas no marangrang da. Anya lakit din aya. Unak tumak kay. Ni Ira ti pagpagaman siya. Wen pare. Ay rak ano tinagan na. Ay sus. Isuti ko na kanya kay. Kay, rinugyan mo ka rin inara. Ay saan pa'y pare? Ay umadani matan. Rugyakong. Nasayatan ko sa pare. Barang isunti babaya parang ka. Ate mo ti tao amin lunar yan o mapagwan mo rin saan. Si kakit dimot pare. Saan abarang-barang mata? Ison at talaga. Nilagi ti. Kiura. Armam nga rodan. Tano aklunan na ka. Agkalaysa kayo. Tamno malanita tusubil ko. Salbak iri. Nabayagan asan anak karaman ti tao iti wak ko lamang. Amo ko na sino ti ibagbagam ang gwapo at tricycle driver. Ha? Ni Bertingan niya. Winfriend, Berting kano tinagan na. Nagam-am mo kami idi na minsan pa'y nga aldaw. Kasta ka di? Kat, nagaraman kan ka? Si Kakit Dim, saan pa'y apay, dagdagos. Ay, malay ko. No, nagpartak ti panaggargaraw na. Basta,
Gwapo talaga day jay. Ay na, dapil na. Saan akas kadagiti daduma ang nagdaton kanya? Nga awan pa'y uray may sadot-dot ko at tumakder. No umaydak sa rungkaran iyay balay. Anya? One month, friend. Ngam ni Berting ita. Ay na, iba yung dating. Saan laang amay sa adot-dot ko ti tumakder tunggal makita. No dikat amin, friend. Kaya't mo, sawan. Mabalin ka nga umay sarungkaran ni Balayo inton Sabado. Katwan awan magpalikot iti dayta. Oh, agyaman ak unay no kasta. Umay ka nga rod inton Sabado, tas anak arumwar. Nagtulag kami kinido na amapan kami agsangyupsal. Yung itantan ko paylaan para kan. Ha? Ay, kasta ka di? Ay, agyaman ak ka talaga. Awan na nyaman na Berting, basta sika. Wow, apay akas ta tilangam. Kundi gel kamot iti buhok mo, si Berting. Ninanang may. Agjelak tamapan ko nga rod sarungkaran ni Ira ijay balayda. Ha? Wala nang. Masigurado nga iti kabiitan na panawin. Kat maddaan kayon iti napintas kan idokada amanugang. Apaw? Ha? Para makita, Ninanang mat. Kasla awan talagyo kanyak iti kasta pa nagsasauyo. Saan magkiti akas ta? Gamala. To see is to believe. Apay nga agmay-may sa kalaang dito'y balayo. Ay kwa, adamot ni tatang. Napanlaang biit ijay kulungan ti baboy na. Napan nagpakan. Addaday ja inton madamdama. Kasta ka di. Malakit di. Agmerienda ta, kabayatan ti panangururay takan kwa na. Anya, isaw ti bagbagam kanya kabisitam itangal daw anak ko. Uwan tatang, apay ka di. Naimbag nga aldaw yo. Uncle. Naimbag nga daw tarupam salbat ka. Pumanaw ka dito eh. Sa mga nuang yapay ti maaramid ko kan ka. Ang mga nuang sipngat ti panagkita kan ka. Anya? Ay, mabida ang tatang. Apay akasta kamot ng kiniberting. Oh. Awan mo't basol na. Imay laang tapno sarungkaran na. Isugayam ti magbagam nga agdat-daton kan ka. Kino iso tinagtakaw ide ititarakan ko ang buriyas. Sumumbat ka. Sika lalaki. Huwan ko na. Ay, kuha. Kitaam. Masigurado asaan ati anak ko ti panggap mo ditoy. Ti ko nam kide. Agsisiim kawanan iti buryas at akawam. Awanan ti buryas ko. Gapo tadadakkeldan. Saan mo ang maibagkat? Tabas dakdakkel ti bagida ngamsi ka. Salbag ka. Hala! Panaw! Anya ngay Berting, kunam kaniya ka iti kabitan na panawan kat maadaanak iti napintas a manugang. Sardengan dakman nanang. Pangaasiw. Berting, denggam na ti baga ka. Amom nga men, tidakas nga aramid, sumursurot. Ti kayat ko asawan, uray sa dino ti papanam, kan uray mano atawan ti aglabas, no na itatak iti panunot na ti madi nga inaramid mo, ay kat malagip dan tulat ta. Anya? Kas kumaita, manon atawan ti naglabas, manipod inaramid yukin ni Rodel ti saan na nasayaat. Agasan man, napanyo tinakaw ti buryas nila kay Punsyaw. Anya nga ita, imbes akayat na kati anak naawanan
masigurado ka na disappoint day kan ka. Unayin abiyag. Kunak lagi din oh. Umay mo ipadamag kanya nga. Inaklon na kan di Ira. Sa magay. Awanan pare. Awanan tinamnamakan ko ana. Diyak pa yan makontak ti cellphone number na. Anya. Uhin. Uray iti messenger. In black nakpaikit din. Baka parlag ka mo din, pare. Adal tayo takin ka. Ati madi nga aramid iti napalabas. Sumusurot lata. Uray mano atawin ti mapalabas, pare. Ha? Nung naitatak iti panunod da, tinagan kin aramid mo. Isulat ta, ti pakalaglagi pandakin ka, pare. Uwan nga rod pare. Makasin na ay. Iso liklikan, ti dagis ng aramid, pare. Ti pa nagtakaw launay, iti sana ko ka. Tapno saan nga iso, ti pakalaglagi panda. Sayang na Ira, pare. Kuna lagi din no, isunti maasawa. Anya lagi di mo ka. Ay, awanan pare. Ninamnamak pa'y may tasong batan na kiti kabiitan na panawain. Ngam, saan Ang gaputan na bigbig nak ti amana. Ay na, awanan maramita pare. Sa anak kalibak. Bueno papagayam, ditan tinagkipusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.